Witam kochani, dzisiaj chciałam Was zaprosić na pomalowanie wspólne farbami i jak gdyby no, pokazać Wam, że mlecze, czyli dmuchawce, mogą być bardzo atrakcyjne do namalowania. Co dzisiaj nam będzie potrzebne? Czarna kartka, rolka od papieru toaletowego drobniutko pocięta w takie paseczki. Mam kilka liści właśnie świeżo zerwanych od mlecza, widelec, trochę żółtej farby, zielona farba, biała farba i dwa pędzle, jeden gruby, drugi cienki i oczywiście folia do podłożenia. Od czego dzisiaj zaczniemy? Zaczniemy od namalowania dmuchawców. Często się zdarza, że na jednym krzaczku mamy zarówno dmuchawce, jak i jeszcze kwitnące kwiatki. My zaczniemy od dmuchawców. Mam tutaj trochę białej farby rozsmarowanej na folii. I teraz naszą pociętą rolkę. O. Umoczę sobie w tej białej farbie, jeżeli niedokładnie nam to się tutaj nałoży, to możemy poprawić pędzlem, pomalować właśnie te pocięte części. Farba jest trochę gęsta i może niedokładnie przylepiła nam się do tych płatków pociętych. I teraz zobaczcie. Z góry przyłożę i uzyskuję właśnie przy pomocy takiego stemplowania na jeden dmuchawiec. I teraz jeszcze będzie drugi. Mamy dwa dmuchawce, ale oprócz dmuchawca na tym krzaczku będzie jeszcze żółty kwiatek, który namaluję widelcem. Odciskam. No, sobie umoczymy w żółtej farbie. Oczywiście mogą te kwiatki na siebie i dmuchawce nachodzić. Tak. Mamy żółty kwiatek i dwa dmuchawce. To odkładamy. Teraz przy pomocy patyczków zrobimy jeszcze dookoła tu na brzegach. I tu przy drugim kwiatku. Na folię, żeby było lepiej widoczne. Tak. Zrobimy środek dmuchawca. Jednego i drugiego. I teraz takie cieniutkie o kreseczki.
Teraz co zrobimy z liśćmi? Liście będziemy malować zieloną farbą i odciskać. Ja sobie wytrę pędzel po białej farbie. I teraz tu na tej folii pomaluję na zielono liście. Tak wygląda pomalowany liść. Będziemy je od dołu odciskać. Przyciskamy i zdejmujemy. Bierzemy drugi listek. Też go pomalujemy na zielono. I znowu odciskamy. Zdejmujemy. Kolejny liść. I jeszcze tutaj mam taki jeden duży. Też go pomaluję. To będzie nasz największy. Troszkę białej farby weszło, też dobrze, będzie zielony jaśniejszy. Dodamy zaraz trochę żółci. Ta zieleń się zrobi taka jaśniejsza. I przykładamy nasz duży liść. Który nam trochę zasłoni dmuchawiec. I teraz namalujemy zielone łodyżki. Pomimo, że to jest dmuchawiec, on jest na łodyżce. Możemy jeszcze pokazać, że z tych dmuchawców odlatują pojedyncze niesione przez wiatr nasionka. Troszeczkę tutaj tak rozetrzemy.
Możemy nałożyć drugą warstwę farby. Tamta już podeschła na nasz żółty lecz. Tak będzie dzisiaj wyglądała nasza praca, mlecz i dmuchawce. Jeżeli Wam się spodobało, zapraszam, namalujcie. Gdybyście mogli, to możecie w ramki potem sobie oprawić, czy w antyramę i powiesić. Pozdrawiam, cześć!